paruan rasa kambing ya. Strike nggak ada 1 menit langsung lempar. Aduh. Nah, sekali lempar langsung sambar. Mantap jiwa. Jauh lur. Sip. Kita masukkan ke karung. Strike pertama ikan gayus. Lumayan nih, 1 piring. Mantap. Ada yang kono banget. Gak kerekam sambarannya. Gak apa-apa, yang penting momennya. Mana ikannya guys? Wah mantap. Akhirnya ketraper. Pelan-pelan ya.
Guys. Mukbang kambing sama haruan bakar gabus bakar langsung di alamnya. Bontot. Iya dong. Sampai sore ini guys caranya. Iya. Wah, babon tenan nih wae. Paling dasi kurang mateng iki. Dasi gowah. Tapi sing gurine gosong. Enak, smoky jadi wong. Iwak kambing. Langsung hantam keluarkan semua, guys. Ini sum-sumnya, guys. Sarapan dulu. Langsung makan. Jadi ya sama ini. Ini ya. Otak kabeh. Wih, perfect, guys. Wis lakui. Jangan dilanjut petualangannya. Haruan rasa kambing ya. Ini buka ya. Enggak usah. Ngono ae titil ya. Wah, mantap jiwa. Ini ngono ta ta. Oh, enak ya, guys. Tanpa bumbu. Haruan tanpa bumbu. Pak kambing sangune. Nyam belum coro dong. Mas kabeh, guys. Enggak. Mang paling ya ngono mang paling dumen apa kiung juga. Enggak pedat ki. Enggak pedat merusut paling. Pedat mau kah? Kok ngeler mangan. Haruannya enggak doyan, Mas? Enggak. Kenapa? Wah, saya bakar. Saya awal yang konten. Enak haruan, guys. Seneng mancingnya tak. Anyep, guys, haruannya. Dulu. Tak nguak ya. Hampir mulai. Enggak. Kesel balik nih kan mulai. Tahu balik mulai. Hah? Nek kono enggak? Ini wae. Sikat. Sebelah putus ya, Mas. Hah? Kok sebelah putus? Sudah jatuh. Mati. Kering. Ang haruan ngene ya. Ngene haruan kuning. Enak. Hah? Enak.
Orang kontak sih. Gak ada niat juga mah. Gak ada niat bakar. Habis ya. Sebelum kita tinggal, diharap untuk mematikan apinya sampai benar-benar mati. Kalau airnya kurang, kita ambil di air danau. Nanti kita ambil air danau, kayak kurang mati. Mantap.